Rijschoolnan aki na Aruba, mi kier a gradici previamente señor Minister Bikker, na señor Alan Howell, na señor Milko Bayes, Cuerpo Policial y especialmente señor Alex Pieters cu a kere den e proyecto aki. E proyecto aki ta algo cu ta data di basta aña, mi mes tin 13, 14 aña ta purba pusha pa bin cu un sistema mas actualisa, mas modernisa. Nos tin cu bay cu tecnologia pasobra e problema tocante dunamento di pasamento di rijles ta tabata e tempo di espera. E tempo di espera ta cu si un candidato ta inscribi pa e hay un fecha pa pasa examen e tardansa ta 9 luna. Pasobra e sistema loke ta pasa ku e poblacion a crece asina grandi, e demanda pa rijbewijs a bira asina grandi, pero e servicio ta hopi limita, esei ta konkuré pasobra ku KPN no tin suficiente personal, pero p'esei mes bo tin ku buska alternativa òf kosnan ku ta eksistí kaba. Anto p'esei mes nos a keda pusha pusha pa bin ku un sistema mas moderno, mas aktualisá, kaminda ku e servisio lo wòrdu optimalisá. Anto di nos banda, di e parti di e rijscholennan, nos ta bezig ta pa lanta un fundashon. Nos a akudí na notaris djaluna. Nos intenshon ta pa hisa e kalidat di duna lès na nos klientenan, kesei lo reflehá den e seguridat i e komportashon di e shofèrnan ora ku nan bai partisipá na tráfiko. Mi tambe ta parti di e organisacion en oprichting di e rijinstructeurnan cu ta representando mayoria rijschool aki na Aruba. Nos tambe ta hopi contento cu e inicio di e pilot. E idea ta pa nos por mehora e sistema di duna examen, mehora e calidad tambe di duna les y pa nos traha conhuntamente centralmente cu otro. Si nos wak por ehempel Corsou, Corsou ta mas organisá ku Aruba. Anto esei ta e idea ku nos a uni, nos a bisa no, nos tin ku uni, sera kabes i pa nos por organisá e koki mas mihó. I koordiná entre nos tambe konhuntamente ku KPA i ku tur e otronan ku ta dun mee pa drecha e sistema pa nos por mehorá e kalidat di eksamen i e kalidat di duna un servisio na pueblo. P'esei nan nos ta hopi kontento ku e inisio di e pilot kina.